Hi friends, good evening सभी को। जल्दी जल्दी जुड़ जाइए। Hi Mukesh ji. Hi Sonu ji, good night. Hi Amit ji. Arvind ji hi. Hi Parvind ji. Hi Ram ji. Hi Sonu ji. अरे सोनुआ, कौन सी चाचा है पूरा देखी, कौन सी चाचा है पूरा बाहर आदमी चाचा है देख। पूरा चाचा है। चल तो चल। Bye Pawan ji, good night.